Mohanpur bwkhastini Lefunga RD block bai khopjak Obichoron Village Committee ni Baina Pungkhirai amchaio chwng pherangni transformer sal kolok romwino hamya derajak. Amchaini lukurok jora kolok romwi sanmung tongmani snamwi rijakya, haini bagwi amchaini lukurok nukhung brwichini lahar kasuwi khadumung phunuklaikha. Aboni yagulo amchaini netarok tei EM Runiel Debbarma kok rikha, salthamni bisingono kwcham transformer no swlaiwi kwtal achuk rinai hinwi. Chayawi nai tongdi Nokbar News ni mangpli o. Ne gotna tamo wngmani? Chini para o gang nosto. Hari thangkha ta gang emne no kebo kwcham bwla. Hwnkhe a gang nosto wngwi current kwrwi kha. Current maya, current problem ta. Hwnkhe current office rogo thanglaikha. Thangmani bill clear khaidi sao. Hwnkhe engineer bo phai naithok baikha. Hwnkhe naimani pore kunu khus kwrwi. Khus kwrwi hinkhe chwng ayang uyung bo thangwi manakha. Oro. Hwnkhe thangwi naimani pore khai kunu khus kwrwi. Ar pore khe Runiel sir ni oro thangkha. Bono help sankha ta. Tei help sanmani pore bo sao, 3 din ni bisingno nwng aro current hwnai. Bo current na office ni borok rok bai kok sahoka. Hwnkhe sahorma pore bo sai hota chwngno 3 din ni bising thangnai nwng oro hwnwi. Gan pore khai ko 3 din bo wngkha, phabo phaikha ma mankha chwngbo tongtholaikha ta. Hwnkhe aboni bagwi chini sir no chwng hambai ma rwlaio, chini bwrwi bodol wngwi jotono chini phasing tei bono belai belai khe kha bai khuk bai hambai ma yapharo chini sir Runiel. Hambai aswk. Emne norok buhur thangwi malaimani, emne sal bwswk wngkha obo haikhe? Shonibar ni dina. Shonibar. Shonibar ni dino thanglaimani. Shonibar ni bisingo bo 3 din ba 4 din somoi ri horo, hwnkhe chwng 3 din bani bini success no chwng nukha. Sir chwngno number ri hoka. Ano call khaidi, ek dino waisa call khaidi hinwi sao. Chwng call khai tongkha, bo chwngno 3 din bani miya sarigo chwng mankha, miya sarigo chwng call khaikhe sir saka, "Thik ase, nongni obo thik wngbaikha, khwnano sogwina," hinwi saka, chwng tini mankha. Tini mankha. Tini chwng gang mankha. Emne je gang phatima khe sal bwswk omo? Ek mas. Ek mas. Ek mas. Ek mas khe norok boro boro thanglai su khailaikha o gang ni bagwi? Chwng lineman office o thangkha, kwbangma jaga thangkha, hai phano chwng kun jaga kok maya, chwngno EM sir kok rikha. Upai kwrwi. Chwng bini oro thangkha, chwngno kok ri hoka 3 din hinwi. Tei chwng 3 din bisingo no mankha, amoni bagwi chwng belai hamjakha. Sir no, sir chini bagwi aswk khe naikha, kubui kubui no chwngno 3 din o, bo 3 din bai chwngno ri hoka. Aboni bagwi sir no belai belai khai kha bai khuk bai hambai chwng yapharo ta. Je obo hai khe bini tang bwtang, obo hai khe jonogonni samung khaimani bahai rok ma tong norok? Kaham no ma tong. Khai chwng iko chwng amswk kunu problem kwrwi kho, chini problem khe obo problem ni bagwi thangmani. Chwng 3 din chwng somoi ri hoka, chwng mankha, omono chini success nukha chwng. EM ni sir Runiel ni belai kheno samung kaham khaio. Tai chwng ma uansukha ta, ekdom chwng khai ekdom mankha bini success samung khaimani. Bono chwng manjak, chini bagwi khe bo chwngno ri sukha mankha. Bui tamo khai ma da man maya, abo to chwng sai maya. Kwbangma news no nugu mano. Hai phano chwngbo mansukha, chwng khai soi soi mankha, poroman mankha. Chwngno 3 din somoi ri horo chini sir Runiel. Ko EM. Emne o kamini mung khe? Pungkhirai para. Pungkhirai na? Chwng ek mas ekdom kosto, kosto mang mang chwng. Bo block ni bising kalai bo? Lefunga. Ponchayat khe? Ponchayat chini Obichoron. Obichoron na? Bwswk family tong ro? Chini oro 50 60 jona, 60 poribar, haikya. 40. 40, 50. Gotna tamo wngmani? Chini oro hwnkhe current ni problem. Hwnkhe chwng gang nosto wngmani ek mas hai wngkha. Current maya. Mane current office o thangkha, chwngno sai horkha. Bill clear, bill clear khaidi hinwi, chini oro bill clear khaijakya, norok gang maya hinwi. Hwnkhe chwng EM sir ni oro thang. এই এলাকায় কতদিন ধরে যেটা ট্রান্সফরমার যেটা নষ্ট হয়ে গেছিল, কতদিন হয়েছে? আমরা যে এক মাস ধরে, এক মাস ধরে স্যার, আমরা জল, কারেন্ট তো অনেক সুবিধা আমরা দিকে, কিন্তু কারেন্ট যাওয়ার পর তো বাচ্চা তারা লেখাপড়া করতে পারতেছে না, জল সুযোগ সুবিধা পাইতেছে না। তারা সবাই, মানে সবাই, আমরাই সবাই, সবাই অসুবিধা রয়েছে। তারপর আমরা ডিসিশন নিছি, যারা মা আছে, মা আর সবাই আছে, এঙ্গাই যাইছি আমরা রুনেল, এমডিসি রুনেল দেববর্মা, তার কাছে গিয়ে আমরা কইছি আমরা যে প্রবলেম আছে, যেটি কইছি, তার মানছি আমরা একদিন বা 2 দিন ভিতরের মধ্যে কারেন্ট দিয়ে দিমু। এই দিছি, আজকে দিছি। আর আজকে আমরা সবাই আনন্দ, সবাই খুশি। এমনি কি আশা দিয়েছিল? আমরা আশা আছে, Runel ও এমডিসি তো আমরা দিকে গাই, আমরা তারা তাম থানা।